sizokhapha sizothatha lo mzimba siwuse endaweni yokulinda. Uthi Paul Apostile sihlwayele umzimba onokonakala kodwa kuvuka umzimba ongenakonakala. So kuyabonakala ukuthi kule body esisebenza ngayo kulomhlaba iyonakala. And xa isonakala idinga umuntu wokuyirepaira oyenzileyo. Sikhona izinto ezirepairwa ngabantu kodwa le irepairwa apho yenziwe khona. Hallelujah. That's why nemali ingakwazi uzenza ezinye izinto zenziwe ngumdali lo ozidalileyo. Hallelujah. Uthi Job xa ecacisa umuntu uthi umuntu athi into. So kuyabonakala uba apha entweni kukho umuntu. So ngoku kushiyeka into umuntu akekho. Hallelujah. Kushiyeke into umuntu akekho. Uthi izele zinkathazo. Nawe unezakho inkathazo. Uzixela kubani ezakho inkathazo. Asizulibazisa ke bazalwane. Ngo-12 siyaphuma apha. Hallelujah. Safumana izwi lethu phakuncwadi kaDaniel. Daniel chapter 2. Safundela just verse 7 bazalwane. Daniel chapter 2. Cela siphakameni ke sonke sifundeni izwi. Cela siphakame sonke silifunde. Sondelani Sanganani sikhuleke sondelani Sanganani sikhuleke Daniel chapter 2 verse 28. Kodwa ke kukho uThixo emazulwini ozithilayo imfihlakalo. Cela uthandaze pastor. Ukuthi bongcwele ukusema nalizwi lakho Nkosi, izwi lakho aliweli emhlabeni, aliweli nawenza umsebenzi walo. Thixo wethu namhlanje ngalo mzuzu uthethe izwi lakho sikomene egameni likaYesu Kristu, phenduka ombathe umkhosi wakho ngamandla obuThixo ngegama leNkosi Yesu. Nkosi kakhulu ngana singahlala phansi ke bazalwane egameni likaJesu. Tekenyani andizoba mtekenyani bazalwane. Sasizawuphuma nje kodwa khona nje umyalezo endifuna ukushiya emntwini olikhona apha kule ndawo namhlanje ukuthi kuwe kukho uThixo. Umyalezo nje endinawo namhlanje ngowozuthi kuwe kukho uThixo. Okanye mandutsho ngolu hlobo lomyalezo mhlawumbe uzawuva. Ukhona uThixo. Hallelujah. Kwenzeka indaba uNabukadnezar uyaphupha. Ngizosummarize nje ke bazalwane. Uyaphupha. And eliphupha aliphuphayo ubiza abakhwithi, ubiza izazi, ubiza amagqirha, ubiza amaxhwele, onke nje umuntu ongathi uyabona.
umbizele endaweni enye uthi madoda ndinephupha endinalo ndifuna eliphupha ndilixelelwe nini. Amen. iBhayibhile ke ithi abakhwithi bamcele bathi no man kumkani sicela usihinde okokuba uphuphe ntoni ukwenzela uba thina silicacise eliphupha. Uthi uNebukadinezari andizokunixelela oba ndiphuphe ntoni, loo nto ndiyiphuphileyo mayivele apha kuni. If nina you are the true prophet, yazini oba ndiphuphe ntoni. Bayakhalaza namadoda apostoli athi kuye zange yenzeka le nto embhaleni. Umuntu ophuphileyo udla ngolizisa iphupha kuthiwe malityilwe. Uthi ke ngoku uNebukadinezari kweli xesha langoku ndimoshaya isigingqi and nizawuva ngam iphupha ndifuna ukuliva ngani. And uba eli phupha alindixeleli ndizawuxelela uArioki oba akhuphe umthetho oba nina nonke magqirha nibulawe. Kwafumaniseka okokuba akaveli umntu owasiphupha wakhutshwa umthetho. Uthetha phuma uArioki ayokwenza umthetho awukhutshelweyo yokokuba abakhwithi mababulawe, amagqirha mababulawe, amaxhwele mababulawe. Why awakwazanga utyhila iphupha likakumkani wavela uDanyeli? Ngoba uThixo uyakwazi ukwenza imeko ukuze aphakamise wena. uThixo uyakwazi uvumela imeko ibe ngathi iyakwehlela ukuze kuphakame yena. Kule ndawo kwavela uDanyeli, kanti uDanyeli uzophakamisa uThixo. Avela uDanyeli uya kuArioki uthi matata wena ungumphathi phaa endlini enkulu and umthetho uze ngawe, but kunento endiyivileyo ingathi nokufa phakathi. Can you give me ixeshana ndikhe ndiyobuza kulo wam uThixo aba oThixo ange bakwazi utyhila iphupha kodwa wam angayenza loo nto. Ndizoxelela wena namhlanje kwimeko ohlangene naye ukhona uThixo, kubunzima obhekene nabo ukhona uThixo, kwizakho zonke ukhona uThixo, zonke ezikukhangileyo ukhona uThixo. Avume uArioki athi le nto ndizawuyenza Danyeli ayihlubekekanga, kodwa ndizawuhamba nawe ndiye kukumkani ndiyomxelela le nto undixelela yona. Bangena ngaphakathi kumkani. Yazi uthi xa efika kumkani uthi kumkani kukho indoda yaphaa emthethweni engandamayo, kanti akayazi uThixo umphakamisile. Haleluya! Isizulu limphakamisa. Vuma wehlisa uThixo aphakame. Wangena wathi kwabo basemthethweni kukhona indoda engathi ifuna uthetha nawe. Wathi kumkani uthini? Umbiza ngegama lakhe lokuthitha. Uthi uthini wena phela Sathane? Uthi khandiphe ithuba mani khe ndiyothandaza, otherwise ndiyawuhlonipha umyalelo okhuphileyo, but kukhona nje into encinci endifuna ukuyenza nawe uzoyibona. Wathi kumkani Nebukadinezari ahamba. Wahamba uDanyeli waya kubazalwane bakho uHananiya uthi kubo ukuthi umthetho oba mabulawe bonke ababonayo, oba mabulawe bonke abaprofethi, kodwa thina sizawuya kuThixo alityhile iphupha. Yasamarize abazalwane.
wathi xa ehamba uDaniel efika endlini yakhe elele wavela uThixo walitshila iphupha lonke njengoba linjalo akhosekile ohluleka namabhixo ohlulekile namagwiji behlulekile kodwa uThixo wavela abantu kodwa wavela uThixo. Mabuyela karaoke. Uthi karaoke. I have a good news. Karaoke, I have a good news. Uthi sasandoni. Uthi wawuziva epalace. Because itiphethe indaba ezimnandi. Wangena epalace. Uthi xa engena. Uthi kuyikuqala. Daniel. Hi, Jesus. Lento ndiyenzeka babantu. Akekho namnye umuntu onokwazi uyityhila ingenguye uThixo. Hi, glory to Jesus. Wabe sethi ke yena kuDaniel kuye wathi yabona kumkani kuba kukho uThixo esweni. Tothetha nomntu olahlithemba noba liphele kanjani kodwa ukhona akhathali bakasoze uphinde ubetha kodwa ukhona. Ngizothi namhlanje bhelela kuThixo kudala uzama imeko yakho ayitshintshi. Ukhona uThixo akayitshintshi imeko yakho. Intombazana enethombelekazi lithi iBhayibhile yabulaleka emakhizeni amaninzi, yaphelelwa imali, yaphelelwa into yonke, but wafika uYesu wayiphumisa umphumelo wengubo yakhe yaphila. Ndizothi kuwe namhlanje bhelela kuThixo. Ikhaya lakho liyawa, bhelela kuThixo. Liwe ikhaya liqinisiwe. Liwe ikhaya kukho levele emnyango babhaliweyo. Hallelujah. Ngoba abathakathi banamhlanje baneteknoloji yokungena apha kwabo babe sebengena ngaphakathi ayidlakazi ikhaya babulale bonke abantu abangaphakathi kulo. Kodwa uThixo esihamba naye lithi iBhayibheli is never sleep, no slumber, akalali akoseli. Kuba ukuthini umyalezo wanje lo namhlanje uyabulaleka. Yazi uba uyabulaleka, but into wenza uba ngathi awubulaleki because ufake i-makeup, ufake zonke ezi zinto. I-makeup ayidumi usizi. Hey, iwiphu azidumi usizi. Ngoba nangoku xa ulala ngapha. Xa ulala mozawulala ngapha. Uyayivasa, wothule, then bese uyolala, ungene ngenxa yakho. Namhlanje ndizisidoda ethi xa ingene ebomini bakho ilungise ikhaya lakho uqobo. Sikhapha ngabantwana kudala sibasezindaweni
ungatshintshi. Namhlanje ngizointroduce ukhona uThixo osezulwini othangele ngasendlini yakho. Zitshintshe izinto, ziyakhuphuka izinto ngakhona, ziyatshintsha izinto ngakhona yena khona ohlabelelayo athi banginawe nginako konke, banginawe angesabi, banginawe uyaphelela. Sophakamisa lo Yesu njalo ngoba uThixo osulwini ozitshilayo zonke imfihlakalo wabe seyibeka uDaniel wathi wena kumkani uphuphe so and so and so and so. Wabe sethi kumkani akekho ongatshila lento engenayo unaye na wena. Ngiyafana nyako, ngiyavuma amatikiti kawe u-up to date kuwo because ukhonzela ukhona unaye na uYesu. Kukho abantu bafe athi soze ndisuke kule cawe ndazalelwa apha, wawuphi wena? Sihlala necawe notata, mna ndazalelwa kule ndawo. Kadlulwe ecaweni, kuyiwe kumnikazi wecawe. Abantu namhlanje abenza amanyala kodwa banecawe. Abantu namhlanje ababulele icawe ngabantu abangenaYesu bathi banecawe, babambelele ezakhiweni, babambelele esidongeni, abadlula baya kumnikazi wecawe. Dlula, uyadlulwa, and wathi udlule uye kumnikazi wecawe, your life will change. Maybe ngoba ungatshintshi because wamkele icawe. Abamkela icawe kwamkela uYesu wecawe, and uYesu akahlala ecaweni. uYesu akahlala ecaweni, uhlala kuwe ngaphakathi. Uthi uPaul athethayo, anazi na ngoba imizimba yenu le iyitempile yokuhlala umoya oyingcwele. Uyawazi nalo wakho umzimba ugqilazayo ngoba uyitempile yokuhlala umoya oyingcwele. Namhlanje ndifuna uintroduce uThixo, ndifuna uintroduce uYesu kuwe. Uthi uPaul phana bonke yena bangasindiswa bonke abantu kodwa banganele ukusindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Ndizothi kuwe namhlanje sindiswa. Ewe ndiyavuma uhambe icawe, sindiswa manje, wamkela uYesu ngoba itikiti lokungena ezulwini uYesu. Uphile ubungcwele. Icawe ngeyokusikhokha apha emhlabeni, isilungise, isenze zonke izinto ngoba sibe right, but kuyadlulwa ecaweni, kuyiwe kuYesu. Sakubambelele ecaweni. That's why ni-confused, nibambelele koopapa, nibambelele kubefundisi, nibambelele kootata. My father, my father. We have Jesus. Sino Yesu. Sino Yesu. Uyazi nohila bakhoyo ngoku sebekleva. Ohila bakhoyo bayayazi uba impembo uyifake ngo-12, ngo-1 okanye ngo-2 uyiphelile. Abahambi bayalinda, and xa bengene ngaphakathi abaqali benzele into bebeyithunyiwe, kodwa baqale bakukhwitshelele ubalindise phandle. Bathi xa begqibile ukusafokeyitha le nto kuba balindise phandle, baqale imishini yabo yozochitha ekhaya, yozobulala abantwana, babafake kwi-drugs, babafake etshwaleni, babafake kwinto yonke ebachithayo. Ebazalwane, abantwana bethu babe namaphupha, bathi afa amaphupha wabo. Because why? Kwangenelela uSathane empilweni zabo wababulala. Mamela, akazutshintsha umntana ungekatshintshi wena. Uyathukuza umntana atshintshe, kutshintshe wena, umxele kuThixo. Kudala umxela kotata omncinci, kudala umxela komanyuko. Namhlanje ndizothi kuwe, xela umntana kuThixo. Uthi Thixo, ngowakho lo mntana, ndimphiwe nguwe, ungene kwidlazi, andinamgqo
ngokomnakho kamlungisi. Kodwa funeka kuqale kulunge wena. Phakamisa izandla zakho ukhona kule ndawo uzothandaza nawe. Ufuna ukuthandaza nawe. Mamela. Asizigxeke ezinye izinto abazalwane. Kodwa ndifuna ukucacisela nje ngoba i-oil uyayivasa. And i-oil iyavasela. Uba uprotectwe yiyo iyavasela. Bethiyo ngoba ungavasa ngayo iza kulunga. Hallelujah. Xa igqibile ukulunga ikuprotecte for temporary. But ndizothi kuwe ukhona uThixo okuprotectayo umphefumulo wakho lo-eternally iqhubekeke kuye impilo yakho yonke iqhubekeke kuye. Phakamisa isandla zothandaza nawe. Hallelujah. Ngithandaza nawe namhlanje. Othi ndiyamdinga uYesu empilweni yakho. Othi ndiyamdinga uYesu empilweni yakho. God bless you, sister. God bless you. God bless you. God bless you. Tell us about God bless you, sister. Gqibela. Ukwenzela ungazothi abaphakamisa izandla abantu bakhumbuza. Uyaphi apha kodwa uphakamisa izandla ecaweni. It's none of your business. Kodwa namhlanje sizointrodusa uYesu osindisayo, uYesu okhululayo, uYesu oncedayo umntu. Impilo yakho xa inoYesu iyaguquka. Sekuthona amazwi baba, cela uziphakamisa zombili izandla zakho. Uyayazi uba xa uziphakamisile, izandla zakho uthini kuThixo? It's a prayer. Uthi kuye, I can't move without you. Xa uziphakamisa zombili izandla zakho uthi kuThixo, kudala ndizama but ndihluleka, ngoku ndizonikela kuwe uthathe over. Sizothi uThixo namhlanje take over. Take over. Unesikhulu esempilweni yakho, he will take over. Unengxaki obhekene nazo, he will take over. Cela uthola amazwi kwakho uthi Nkosi Yesu ndiyakwamkela. Nkosi Yesu ndiyakwamkela. Cima igama lam encwadini yobumnyama, bhala igama lam encwadini yobomi. Sukela namhlanje ndisindisiwe, ndisisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlulile. Nkosi Yesu ndiyakwamkela. Cela uthandaze mamela. Baba onamandla onke, glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Naba bantwana bakho, glory to Jesus. Athi uDavide xa ethetha, wena ubuyisa umphefumulo, glory to Jesus. Abuyela kuwe bafikelela kwizikhondeni. Abanye bazi kwanto lema yamkelayo, khona umoyingwele uza kubazisa. Hallelujah. Siyathoba izwi lakho zithi abantu bakho banozithoba. Siyathoba. Siyathoba. Thatha indawo yakho kwabukuThixo, sinikela kubo sibonakalise bathatha indlela entsha. Izwi lakho lithi lendlela nayomntu wonke. Sabi igama lakho malifezekiseke phambi Nkosi. Mabonakala umehluko uba Jehova siyathandaza. Thembakele kunjalo kwenzekile, siyakholwa. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Siyabulela kakhulu bazalwane. Sesihamba sesijibana ixesha kakhulu. Sitya ngokuxesha labangcwaba. Kodwa uba ukhona othi ndiyasicela nje isandla, ndiyacela